Mawu ke nye lɔlɔ̃ la. Mawu ke nye lɔlɔ̃ li. Ye nye lɔlɔ̃ ke nye ami amegbetɔ katã ƒe nyenye. Elabe lɔlɔ̃ ma me ye Mawu to le eye wòve mía nu. Nya nyuie ɖe be nye kple wò ɖe mí mate ŋu awɔ nu ɖeke ate ŋu axɔ amenuveve ya o. Eye nenye be míate ŋu wɔ nu hã hafi axɔe la, womegayɔe be amenuveve ƒe nunana o. Nɔvinyewo, abe leke mi le dzi yim nenea, Mawu di be gɔmesese nasu mía amegbetɔwo katã si le eƒe lɔlɔ̃ ke ɖo na mí ƒe nuɖoanyi si ke wòɖo si ke nye dzɔgbonyui ƒe nuɖoanyi si ke nye agbe kpɔkpɔ kple agbe mavɔ kpɔkpɔ ƒe nuɖoanyi ke nye yayra suamesi ƒe egomekpɔkpɔ ƒe nuɖoanyi siwo katã Mawu ɖo eye wòtsɔ do ŋugbe ɖe míaƒe agbe ŋu ɖi. Mawu ƒe didie nye be míadze si lɔlɔ̃ ma. Eya ta ye wòhiã be mía amegbetɔwo katã la, ne mília alo míle nuwo wɔma, alo míle zɔzɔma, ne kpekpe ke míle wɔwɔma, míanɔ te aɖabaƒoƒo ɖeka pɛ ko ne míabu ŋuti kpɔ be ɖee Ghanae mí tso eye Ghanae mí le yiyi o. Nu siwo wɔm mí le ɖe fi ka wòtso hafi mí le wɔm o. Susu siwo va tame na mí ɖee, fi ka susua tso hafi va ɖe míaƒe tawo me o. Eye nu siwo kpɔa nɔƒe le míaƒe dziwo me eye wòvana eme be míbua wo ŋuti kpɔ kafi wɔna ɖee, míabia be fi ka wotsona o. Esia la ɖee fia be míanya be Mawu lolo. Esia la nya be míanya be Mawu la elɔ̃ mí ŋutɔŋutɔŋutɔ. Ɖeke maɖe le mee. Enu ma ta ye wòhiã na nye kple be nɔviwo míadze si Mawu ƒe lɔlɔ̃ ya ƒe ƒe dzɔtsoƒe. Dzɔtsoƒe le ŋu. Ye ƒe dzɔtsoƒe nye Mawu ƒe anyinɔnu si ke nye eƒe fiazikpui la. Si ke nye eƒe fiazikpui la. Ke ŋusẽtɔ ɖeke meli aɖe le gɔme nɛ kpɔ gbeɖe o. Mawu ɖo lɔlɔ̃ na mí ŋutɔ. Vɔ kpɔ egbe la ke xexea me le nyamaa. Vɔ Mawu wɔ xexea me be nenyo eye wòwɔe ɖe ɖoɖo nu. Vɔ egbe la, amegbetɔwo la, wotrɔe ɖe bubu kloe. Ye na be amegbetɔ tsi mavomavo. Etsi dzodzodzoe le eɖokui me. Eye xexeme nu yawo kewo nye egaɖiɖi vivivo la, eva xɔ lɔlɔ ke nye Mawu ƒe lɔlɔ la, exɔe le ame ɖewo me. Exɔe le ame ɖewo me. Elabe nuawo me ve mɔ matɔ nɔ du o. Wobe ame ɖeke malɔ̃ Mawu ɖi eye wòagalɔ̃ xexea me la eye wòatɔ de edzi o. Nɔvinyewo, enya siawo la, wonekpe ɖe mía ŋuti aleke be míadze si Mawu ƒe dɔmenyodɔ si wòwɔ na mí. Ne míanya ale si ke tutue wòdze be míanɔ agbe nɔm ɖo. Eye agbenɔnɔ ke Mawu tsɔ na mi la, yeƒe didie nye be míanɔe ɖe eƒe lɔlɔ̃nu nu. Aleluya. Amen. Eya tae megblɔ do ŋgɔ be ɖe ne ame aɖe le Kristo me la, etrɔ zi nuwɔwɔ yeye. Biblia gblɔ na mí nene. Eya ta wòle vevie bena ame sia ame nekpɔ ale si wòle Mawu subɔm ɖo. Megblɔe va yi. Eye nàkpɔ be ɖe ame dzɔdzɔe kee Mawu va wɔ ame siwo katã xɔe dzi se ye nye loo alo egakpɔtɔ gbagblɔna be enuvɔ̃wɔla koe yae nyea alo egakpɔtɔ wò susu me gba gbaƒo ɖi eye wò dzi me tu kpiɖikpiɖi be yematrɔ le dzi me oa? Enya yawo mi le gblɔm la, enye enyateƒe nya kee ame geɖewo melɔa be wòase o. Vɔ ezi mía dzi be mígblɔe na mi elabe dɔdeasi mae míxɔ. Dɔdeasi mae míxɔ. Ne mi megblɔe o la, anye vevesese na míawo hã. Eya ta wòle be mígblɔe ne wòanye vovo na míawo ke le gblɔm kple mia me kewo axɔe eye wòanye domenyinu nyui na míawo katã ne míatsɔ bubu ana míaƒe lɔla ke nye Mawu mavɔ la. Ne míaƒe vovokpɔkpɔ nade blibo ava kpe ɖo. Nɔviwo, ame dzɔdzɔe kple ame vɔ̃ɖi mate ŋu se wo nɔnɔewo gɔme akpɔ gbeɖe o. Ke boŋ va se ɖe esi ke ame ke nye ame vɔ̃ɖi ke menya ke gbe Mawu be madze si Mawu o la, ela trɔ le eƒe dzime hafi. Nu mae na be xexea me titɔ egbe na emenɔlawo na mía mía katã amegbetɔwo. Vɔ míawo ya wonye Kristotɔ la, dzideƒo ɖe le ɖo la nɔ mía si. Kakaɖedzi ɖo la nɔ nye kple wò si bena ne etowo gamu hã, aƒu dze aƒuwo dze agbo hã la, Aƒetɔ lé mí ɖe asi sesĩe. Etsɔ eƒe xɔname ƒe asi lé mí ɖe asi elabe mewɔ dɔ aɖe ya me ko o. Ewɔe be esia nanye míawo ke nye yeƒe nuwɔwɔ. Yea ke me mí eye wòtsɔ yeƒe ŋkɔ, míaƒe ŋkɔ yɔm be yetɔe míenye eye wòna ŋkɔ yeye mí ye woyɔ mí be Kristotɔ la. Enye nu si ke le vevie le Mawu ƒe ŋkume. Eya ta megblẽa ame siwo ɖo ŋu ɖe eŋuti la kpɔ ɖi kpɔ gbeɖegbeɖe o. Mebe mato nɔ to ya dzi be Mawu magblẽ wò ɖi o nenye be èɖo ŋu ɖe eŋu blibo eye wònya ame si ke wòdi be nànye nae la. Mawu magblẽ wò ɖi le mɔ aɖeke dzi o, axɔ na wò kaba. Eya ta Biblia gblɔ be, Ame kae le agbe dim? Ame si lɔ̃a ŋkeke geɖe be yeakpɔ dzɔgbenyui. Enye ale agbe dima. Ye le elɔa ŋkeke geɖe be yeakpɔ dzɔgbenyui le eƒe agbe mea. Dzɔgbe ƒe nyui, dzɔgbe ƒe nyui ke adzɔ tso Mawu gbɔ ƒe nyui ke wògblɔ le agbe ŋuti edi be yeakpɔe le eƒe agbe mea. Woyɔ be dzɔgbe ƒe nyui. Edzɔgbe kake adzɔ tso la ƒe nyui. Mawu Mawu gbɔe mi dzɔ tso. Mawu ke lɔ mi gbɔe mi dzɔ tso. Yeƒe nyui edi be yeakpɔe ya. Ne edi be yeakpɔe le eƒe agbe me la, eta bi be ame kae le agbe dim? Ame ame si lɔa eŋkeke geɖe be yeakpɔ dzɔgbe dzɔgbe ƒe nyui mahã. Eya tɔ gbɔgbɔ nɔ be ne abe yeakpɔ esia la, nàkpɔ wò aɖe dzi ɖe vɔ̃ ŋu. Nàkpɔ wò aɖe dzi ɖe vɔ̃ ŋu kple wò nuyiwo dzi ne womegagblɔ alakpanya o. Aha! Ɖe alakpa le la, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu mele afi ma o. Ŋutilã ƒe ele nu ɖom na gbɔgbɔa. Ɖe alakpa le la, Mawu ƒe gbɔgbɔ mele afi ma o. Mawu be alakpadalawo mayi ɖe dziƒofiaɖuƒe me o. Nɔvinye, ale se ma, mise alo nàkpɔ wò aɖe dzi ɖe vɔ̃ ŋu. kple wò nuyiwo dzi ne womegagblɔ alakpanya o. Egbea ame geɖewo alakpanya ye wotsɔ le agbe nɔm. Alakpanuwɔwɔ ye wotsɔ le agbe nɔm hele gbɔgblɔm be wole vivi sem. Vɔ woƒe nuwɔnawo katã la, wonye viviti me ƒe nuwo. Nɔvinyewo, nyateƒea ɖe, wotsɔe de nume na mí ta míagblɔe ɖo. Mímavɔ egbɔgblɔ kpɔ gbeɖe o. Eya ta misee ne miatrɔ ɖe eŋu ade míawo katã dzi be míatrɔ zi Mawu gã ɖeka ma ke me míawo katã ƒe vi vavãwo ne agbekpɔkpɔ, na xɔxɔkpɔkpɔ, na yayra siwo katã nye dzɔgbenyuie la nesu mía si elabe wogblɔe na mí nyuie be yenya ŋugbe ke do ɖe mía ŋuti. Dzɔgbevɔ̃e mele eme o, ke dzɔgbenyuie kple ŋutifafa ƒe ŋugbe ye do ɖe míaƒe agbe ŋu. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, eya ta wògblɔ be nàte ɖa le vɔ̃ ŋu, te ɖa le vɔ̃ ŋu eye nàwɔ nu nyui. Di ŋutifafa eye na eye nàti eyome. Mawu me ye ŋutifafa le nàti eyome. Mawu ƒe ŋkuwo le ame dzɔdzɔewo ŋu eye eƒe towo le woƒe ɣlidodowo ŋu. Mawu klẽ ŋku ɖe ame siwo le vɔ̃ wɔm la, ne yeatsrɔ̃ woƒe ŋkɔ ɖa le anyigba dzi. Wodo ɣli, Mawu see, ame dzɔdzɔewo do ɣli, Mawu see, eye wòɖe wo tso woƒe xaxawo katã me. Mawu aɖe wò ame dzɔdzɔe ɖe tso wò xaxawo katã me. Le Biblia ƒe ame dzɔdzɔe ƒe fukpekpewo sɔgbɔ, gake Mawu ɖea le tso wo katã me, eye eƒe ŋku ɖeke menyia le wo dome o. Nɔvinye, Mawu ɖe etre akɔ, edzi ŋɔ ɖo. Na dzesi leke wòdze be nàdze si ɖoa? Nɔvinye, ɖeke mele ke nàgado ŋklẽ na wò kpɔ gbeɖe o. Elabe Mawu ato nye ŋklẽdonu ke le nye kpo ƒe agbe kplɔm zã kple keli. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, haleluya. Mawu ƒe ŋkuwo le ame dzɔdzɔewo ŋu eye eƒe towo le woƒe ɣlidodo ŋu. Mawu klẽ ŋku ɖe ame siwo le vɔ̃ wɔm la ne yeatsrɔ̃ woƒe ŋkɔ ɖa le anyigba dzi. Ke Mawu na be ame siwo nye ame dzɔdzɔewo do ɣli, Mawu se eye wòɖe wo tso woƒe woƒe xaxawo katã me. Mawu aɖe wo tso xaxawo katã me, nɔvinye. Mawu tsɔ ɖe ame dzɔdzɔewo gbɔ. Mawu ala tsɔ ɖe gbɔ la, nɔvinye. Mawu tsɔ ɖe gbɔ la, yɔe ala tɔ na wò. Eye wòaɖe wò tso xaxawo katã me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Ame dzɔdzɔe ƒe fukpekpe sɔgbɔ abe aleke megblɔe ene, ke Mawu ɖenɛ tsoa wo katã me. Ke wogblɔ be leke o, dzɔgbevɔ̃e li wua ame vɔ̃ɖi la, eye ame siwo léa fu ame dzɔdzɔewo ya la, woakpɔ wo tɔ, woakpɔ woƒe dzidada tɔnua, si ke gɔme woabu fɔ ame siwo léa fu ame dzɔdzɔewo loo. Eya ta mègalé fu ame dzɔdzɔe o, eye wò ame dzɔdzɔe tsã, mègabe ɖe enu le dzi dzem na ame vɔ̃ɖi ta o hã nàgbe dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ eye nàtrɔ ɖe vɔ̃ɖiwɔwɔ ŋuti o. O, nɔvinye, mile nya yawo sem hafia? Mawu nakpe ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ŋu be ɖe míato nɔ agbe ke tutu nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ƒe agbenɔnɔ ale be Mawu ƒe ŋugbedodowo katã la, ne woakpɔ eƒe mevava le agbe me na mí hena ye ŋutɔ ƒe ŋutikɔkɔe loo. Nɔviwo, Mawu neyra mí. Neyra wò hã ke se nya ya ye tsɔe de dɔwɔme loo. Eya tɔe nènye le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu ye woyra Mawu lolo avɔdziɖula tso tufɔgbi na mí si ƒe ƒe ha nyui la me. Woyra le esia ta le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.